Peurumoh tanyoe ladôm lagée radio. Pakon radio? Radio teutap payah tadeungoe ba jih. Hana pernah radio, tangai padum radio na deungoe ba tanyoe. Walaupun hana gét siaran, teutap payah tadeungoe. Atau neutéh sigoe na radio di rumoh, teuh han ék neudeungoe lé, neukhok, "Halo, halo, ka deungoe?" Takée sigoe. Neutéh deungoe. Jadi, ureuëng inong bék lagée radio. Beuinong barang apa, peuinong ureuëng deungoe, peuinong ureuëng peugah. Mau ja janganlah. Bék lagée radio. Radio sabe-sabe tadeungoe ba jih, han tadeungoe ba dia. Na model ureuëng inong nan teudawa kan? Gohlom habéh, gohlom tapeugah dia kai peugah jih. Nuhat nuwa, hana mau tahu, aneuk ka tujoh boh, hana utak, hana muka, pulang puléh, ha ubah-ubah, pajan dia ubah. Pokok jih bu sicut di biasa. Nyang ureuëng agam model meunan, tapoh han tinggai rumoh. Geucok honda geubalek keu yung ka geuteubiet lom. Enteuk ka geuteubiet ka icah keu. Nyang pukan neuteubiet lom keu hai neuteubiet lom rumoh. Hana nyan teungoh musém ujeuen geulanteue kan teubiet hana yo geulanteue. Peue soe lé ureuëng agam. Iroh hana yo geulanteue luwa rumoh. Nyang yo keu geulanteue lam rumoh. Geulanteue lam rumoh itak tan tanyoe maté. Nyan payah neujaga ibu. Peureulée beudamé udeb lam rumoh tangga, maka kita saling pengerti. Matian. Maka kuncinya apa? Buang sifat ghadab. Nyang meurumpok lam kitab tasawuf.